Ur tettuɣ ara ameẓyan-iw yenɣan dagi i wakken ur tetteddu ara tikli ɣef timunent. Ur tettuɣ ara arrac n tefsut taberkant yeɣlin d asfel ɣef nnif, ɣef yiseɣ, ɣef tlelli taqbaylit, ɣef uzref n uqbayli. Ass-a, lemzeyya deg win d-yusan ar da, mais, maca, lemzeyya deg wid yellan di tmurt, ttnaɣen deg unnar. Ad sen-iniɣ i tmeɣnasin d imeɣnasen yettnaɣen di yal tamnaḍt n tmurt taqbaylit, tanemmirt annect-ilat. Taqbaylit werǧin a wen-tettu lxir-nwen. Ẓret belli ur ken-nettaǧǧa ara. Kra n win ara yettwaṭṭfen, kra n win i f ara iɛeddi lbaṭel, ad ɣ-id-yaf ar tama-s, tayet-nneɣ, ad d-isenned fell-as, ur yesɛi d acu ara yagad. U yerna di lweqt-a, d acu i yezmer udabu amesbaṭli? Ass-a, avec le multimédia, s tilifuniwat, neẓra kra n wayen iḍerrun, u kra n wayen yesɛeddan lbaṭel ɣef wayeḍ, ad iddu di les réseaux sociaux. Ddunit akk ad twali. Ad rreɣ tajmilt i ulemẓi n 20 di yebrir 2014, yekkaten lqaɛa, zzuɣuren-tt, sexnunusen-tt, axaṭer yekker-d i wakken ad yelḥu ɣef teqbaylit.